Aallaqqaatigalugu Uummannaq qulakkiartuaaripput isigaarput. Tassa Margrethe Løvstrøm Klemannip maani Nuummi najugaqartup aggiussai isiginnaarpagut. Avanersuarmi ingerlaartuarlutik aajuna Uummannap qaqqaa ersiaqqalaarpoq samani samani. Avannamut silagissuarooq kisianni Upernaviup avannaata tungaanut pigamik Putsumut pulasimapput kingornagulli kisianni aamma silagisseqqilluni. Assilisat aalangaatsiartassagaluarput kisianni allatut ajornaqaaq tassa. Aamma timmisartumi assilisaapput. Aamma kingorna soorlu qimusserluni assilisat allallu umiatsiarluni tamarmik aalangaatsiartaqaat. Taamaakkaluartoq tassa isiginnaassaagut alutornartortaqartarmata maannakkut Thulemut mittarfimmut mikkiartorput. Tassunga pigamik pisuttuarsimapput alutorsaatigisimaqaallu kuussuaq supisoq. Ernera. Tassagooq supigaarami allaat ikaartarfik aserorsimasoq kuugussaasimasoq oqaatigineqarluni. Isertuinnarsuuvoq pavanngaanniit sermersuup tungaaniit kuuttorsuugami. Tassa aajuna ikaartarfik, ikaartarfeqarsimagaluartoq. Kuugussaasimavoq. Taama ingerlaqqippugut imaallaat takusinnaanngorpagut talittarfiit mittarfiup avataata tungaaniittut. Qulaaninngaanniit isigalugu sunaaffa taamaattut. Imaq isertuinnarsuuvoq, tassami kuuk isertuinnarsuummat. Uummannap qaqqaa ilisarnarluinnartoq taanna saneqqukkiartorpaat. Taanna kingusinnerusukkut allanit assigineqarsimasoq aamma takoqqissavarput. Tassali maannakkut soorlu imaq qaserujuttuinnaq, kajorujuttuinnarsuuvoq. Sisoornernit tamanna milanitsitersimasutut isikkoqarpoq. Qulaatungaani makku taarnerit suusimagaluarnerput. Aamma ujaqqat allatut qalipaatillit. Taamatut avannamut ingerlaarnerani tigusilaarsinnarluta sajunnginnerumaartunnguit isiginnaassagatsigu. Tassa Qaanaaminngaanniit avannamut aallarnerat aamma isiginnaarfigissagatsigu. Tassa maannakkut Qaanaamiit aallarlutik appaliarsuppassuit naammattoortalerpaat. Soorlu oqarlunga tassa umiatsiaminngaanniit assilisaagami soorunami aalasuppilussuupput. Kisianni kujataamiulluni alutornarluinnarput takullugit timmisut qanoq amerlalluinnartigisut. Tassami sumulluunniit saalluni assilileraangat tamanna tamaani takkuttarput appaliarsuppassuit. Neriniat kingorna ineqarfiat tikillatsiassavarput. Taama appaliarsoqartigigaluartoq qaqutigorujorujussuaq assilineqarsimasunik takusarpugut. Tassami assilinarlugit assilisanik takusaraluarpugut kisianni videoliaralugit takusanik qaqutigut takusaratta alutornarluinnarput. Tassa millionilippassuullutik taavani Qaanaap eqqaani kommuniani aasat tamaasa takkuttarput. Qaanaap illoqarfia ungasiani takuneqarsinnaavoq. Puisersuaq. Taava piniarnialerunarpaat. Seqqunequllarlugit pasitsamisaalersoq. Taannaqami. Tamassi appaliarsuppassuit. Tassa oqaatigineqartarpoq aali ingersimalluinnartumik ullormik tikittarfeqartut. Immaqa tamatigungajak eqqorlugu tikittarlutik. Qilaat nalaani iluamik erseqqittuugaluarpat timmiarparpassuit tassa appaliarsuppassuit aamma makku misaneqquttarput. Nunamilu mitsimasut. Tassa makku Margrethe Løvstrøm Klemannip assilisai taamaalilluta isiginnaarpugut, alutornarluinnarput. Siorapaluup avannaatuinnguani. Qaannap kujataani tassa Pituffiup eqqaaninngaanniit Uummannap qaqqaata qaavaninngaanniit assilisat maannakkut isiginnaassavagut. Suleqatitta arlaata taavaniinni iluatsillugu assilissuteqaraq aamma nassarlugu qaavaniissimavoq allanik ilaqarluni qaqqaavaninngaanniit isikkivia. Avannamut ilummut taavalu akanna immaqa nuisalaartoq tassa Uummannap nunaqarfiata nunataata ilaa. Kangerluup iluatungaani sermip killinga. Tassami aamma una Uummannap nunaqarfiata fitoqaata ilaa takusinnaanngorparput. Tassa Uummannap qaavaninngaanniit assilisaapput taakku. Qaavatali qanoq isikkoqarnera takorusunnaraluarpoq, siullermilli tassa nunaqarfiup taassuma ilaa moderniunerusoq taamaassimagunarpoq. Saqqummerpoq. Tamassalu mittarfiup tungaanut isikkivik. Tassa manna qaqqap qaavata sananeqaatai aammalu una eqqumilluinnarpoq ujarak. Nammineq taamatut ilusinissimassaaq. Soorunami immaqa ikiorneqalaatsiarsimasinnaavoq inunnit. Allaanngilaq arnap timaata ilaa. Alutornaveqaaq. Imaluunniit immaqa sakkutuut arlaata suliarisimanerpaa nalunaqaaq. Kisianni nangiarnarluinnaqqissaartumiipput. Taava innap qaavani avammut isikkivissua. Sunaaffa tamaani kiinaaleeraq najugaqarsimasoq. Tassa kiinaaleeqqat soorunami arlallit tamaani najugaqarsimassapput. Nujuisarpoq aajuna. Ulloqarsimassaaq. Ilisarnarluinnarpoq kiinaaleeraasoq, tassami niaquata qaava qernertortaqarpoq. Tassa tamanna toqqissorsuaq ungasianiit isigisartagarput ima isikkoqarpoq. Aajuna sunaaffa putorujussuaq. Tassa avataata tungaanut sivinganersuaq putukkut takuneqarsinnaalluni. Immap tungaanut. Immaqa nakkaariaannaasoq ulorianarluinnarpoq. Suli tassa aajuna nujuisarpoq. Kiinaaleeraq. Taassuma putorsuup eqqaani immaqa ineqarsimassaaq. Aamma tikeraartoq arlaat atsiorsimavallaarluni. Taava Sisimiuninngaanniit, Sisimiuniit nassiussaq tassaavoq Samuel P.V.D. Olsen. Oqaatigalu assiliisoq tassaasoq Thorvald Boasen. Tassagooq juullileraangat nuannarisaramiuk naneruussersorlugit aputit qaamasunngortittarlugit. Tassa aajuna isikkivik avammut illuata saavatungaaninngaanniit. Tassa tassani takulersinnaavarput, takusinnaalerparput aputit taakku qaqilerlugit iluatungaani naneruutit inissitserlugit taamaalillugit qaamasunngortittaraat. Aajuna nammineq Samuel P.V.D. Olsen qaamasussanik sanarsuataartoq. Kissaatigimisarsimagaluarpaa nipilersuuttalerlugit aallakaatinneqarumaartoq, kisianni ilamineeraannaat tigusinnaagatsigit taamaalillutit isiginnaaginnarniartigit qanoq iliorluni suliarisarai, imaassinnaavoq isumassarsiffissiisoq inunnut allanut aamma. Juullilernerani aallakaatitallugu piukkunnarluinnaraluarpoq, tassa kisianni video aatsaat nassiummagu maannakkut isiginnaariartigu. Illuatungaani saatserpai tassa avammut qaamaneq seqersimasunngorluusooq. Taakkulu tamaasa illuatungaani saatseriarpagit tassa illup saavani kusanarluinnarlutik saqqummissapput. Aajuku. Thorvald Boasenip assilisai. Maannakkut Arsumut ingerlalaariarta nukappiarannguaq snowboardernermik ilinniartoq immaqa aatsaat pernarluni misiliilersoq angajoqqaavisa assilisimavaat, tassami Janna Rasmusseniugunartup, Janna R-iinnarmik atsiorsimasup nassiussimavaa taanna video. Taannaqami aallaqaaq. Ila pikkorikaseqaaq. Taanna. Sangisarpoq. Maannakkut portunerulaartumit. Sangusaraluarpormiu kisianni. Aporpoq. Tamatumuuna tingallannialerunarpoq. Tingallanngitsoorpoq. Nuila. Taava tamatumuuna. Taamaaliortartoq takusaramiimmi. Maannakkut Sydafrikamut ingerlavugut, tassa Kim Godtfredsenip ilaqutariit tappavaniissimapput, taqqavaniissimapput. Taqqavanilu assilisaat aallaqqaasilaariartigit uku alutornarpallaaqimmata sumerpiaasimagaluarnerpoq. Tassa kisianni nalunngoriartarfiusoq nalunanngilaq, malipiluunersuit pilersinneqartartut. Inuit piareereertarlutik. Takoqqilaariartigu taanna malissuaq. Tamatuma qulaaninngaanniit. Ii. Tassa kisianni Kimmip taassuma arpattartup takutikkusuppaa aamma uumasut biilertik ingerlaarlutik takusimasatik aajuku siisisut marluk. Qularnanngitsumik eqqissitaasumut tassa naturreservatimut ingerlasimassapput. Aamma tuttuusat siissullu aasiit. So most of the time you will find this one with the other antelope. Taakku tuttuusat qanoq taaguuteqaraluarnerput. So they used to follow some other animals so that they have to get help from each other. So they have to help each other. So the blue wildebeest, so this one is the male one. They're the territorial, so they like different Taarsiarsaalermat qaammartartoqarput. Aajuna gnu. Can run a speed of 80 kilometer per hour. Taava taarsilluinnartoq. Aajuna tassa nagguaatsorsuaq. Tuugaalik ila annilaanganassaqaaq taama qanitsigisoq. Soorunami unnukkut taartumik assilisaagamik. Iluamik ersaqqarilluinnanngillat taamaattorlumi takusinnaavarput aamma unnuami neriniartartut. Soorunami inunnik sungiussimapput aajuna zebra. Siisisullu. Naa, hyæne. Taava maannakkut Ilulissanut ingerlariarta. Taanna siornatigunngooq nassiunneqareersimagaluarpoq ilaannaali takutinneqarsimalluni tassa Qanoruumi. Nassitsuuput Anja Sandgreen aamma Nukannguaq Reimer. Taakku oqaluttuarput tassagooq tamaani aamma inoqarsimasoq. Tassa svenskit takornariat qajaqarsimasut. Tamaani ajutuulersimagaluaqaat, tassami ataaseq ajutuuissorsimavoq qitini napisimagamiuk. Kisianni qanoq pissaaneq annertutigisoq misissorniarutsigu eqqissivillu isiginnaalaariartigu aajuna angaltinnguaq nuivallaarluni. Ii. Mallit qanoq angitiginerihaa. Malunnarluinnaqqissaarpoq. Tassa svenskit pingasut nunami tupersimagamik. Tassuunaaffa angaltittaakku ornikkaluarlugit angutittoorsimasutut oqaatigisariaqarput. Ajornartorsiungaatsialersimagaluaqaat. Erniinnannguaq mallit taakku nuna tikissavaat. Tassa aatsaat iluamik paasinarsissaaq qanoq malissuit angitigisimasut. Taamaattoq tassa angallat ingerlavoq aajuna. Taannaqami. Nunap qaanut mallit ingerlaarnerminni qalipaataat allanngortarput, tassa kajortuinnarsuanngorluni avataata tungaanut aamma kajortilluni, tassa issoq allalu taamaalilluni avammut nassatarineqartoq taama qalipaatinitsitsivoq. Qujanaqaarli annertunerusumik ajutoortoqarsimanngimmat. Ilami takuinnarlugu aqquserngit tikiusavillugit malissuit pagut ingerlasarput. Oqaatigigaluarpaat taakkugooq svenskit annaanniarneqartut aamma takuneqarsinnaasoq, tassami umiatsiat tamaani avataata tungaaniit takusinnaasaraluarpagut, kisianni qanorpiaq qanoq pisoqarnera takuneqarsinnaannginnami. Tassa pagut qaqqaavatigut allaat nuisarput. Taava naggataatigut tassagooq kammannguani Hans Christian Zeeb ilagalugu qimussersimapput. Taama allappoq Kenneth Steensen Qaqortuminngaanniit. Ingerlaarlutik Qasigiannguaninngaanniit Kangerluarsuup tungaanut. Tassagooq qarlini atiniarsaralugit suli atinagit sunaaffa pujaatsoorlutik ajutuullatsiartussaapput. Kisiannimi illaatigineqarsinnaasumik. Tassa tassunga pillutillu suli qarlini seeqqumut tikiinnarlugit qullartisimallugit. Ajoraluartumik tassa aamma uppittorsuanngorpoq. Ja, ja.